Karbi Anglong arlo ke do constituency ko era trok ang bongpen kaching thurahin ke pa phidun nai a constituency pulote chinthong constituency ta elonglo bangso constituency ara da phan jinghon thek nang ji pura abarim Pradip Rongpi ke khibo mahud ra da tum hang jo hang haisi ra da pharman ke klempia bang phunang ji pura avijit kro phan MEC pahai ponlo bonda non pu anta ra da tum ka cheleng nang bangke abarim Pradip Rongpi ke doahud ke dong bok atowarsi non MEC avijit kro ke charia hut setami cheleng nang bomlo Lason si Chinthong constituency long ke damtang penang ana ningkan pen setami kaching thur ka be penajok raratum kai ke amata tobar player bok atowarsi cheleng nang bomlo Laso jok abarim Pradip Rongpi phanabangke Chinthong constituency long bangke nang nilu pura avijit kro phansi MEC a ticket Piponsi, Karbi Anglong Autonomous Council long an Chinthong ara pharman chetoy dunlo. MEC Avijit Kro, MEC Haidet pen alang likaning je ponatengke, pini pen abangke, Chinthong constituency long kaching thur pangcheng pon popusi, ning je ponlo. Bondat lang ikha bangso towar. Bangso towar lake, Chinthong constituency amtereng rukrak bokiching piswa rong pen, rong chomang senar arong kachiling atowarlo. Bangso rong niara ratum kacheleng kisung parpi gajok sorkar ratuma phanchiki ke pin pen rong niara ratum edon pen sika pharukre phochi rongsi methang kacheleng atowar jese lampon langdamlo pulote Pradip Rongpi ke khibo mahorason thak thaksi non MEC Avijit Kro ke do hositame lapuson thak thak atowar si kacheleng nang lapen towar sitame amethang si rong ara ratum jese lampon ang bomlo Nili rong asarahin pen nili raratum arphek chojor chot atangka nangchi rungdunsi pini bangso towara bangke se lampon athe nili tuma phana bangke sarkar pen thangnap nangkerap abi lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jasemet MEC Avijit Kro atum nangke thek dun longpen patherak nang busi nili tum bangso sai claim pon busi ningche pon sarkar pen erapre sarkar sob sarkar pop therak nang itu mesti rawa sana itu cirung senang itu jo pada siala besi nili tokia bersih nili peka bersih rawa sana bangnang mani lor ke sini itu pen harukre popon itu cirung bersih pini ledak area kemanlo kedamtang Pradip Rongpi ke dohu towar avelo non ke dobom MEC Avijit Kro sitame alangli lam chaga bangke cheting ni et khangjang Ili tumatowar jasemet la arlong ke chak hampe na joksi kacheleng kisung nanglo. Lasi kedam tanga pora hot MEC Avijit Kro phansetame chuning rilo seta nangrab ri pusi ningje ponthu. Avijit Kro ke hai phanta chukulo lapen Pradip Rongpi lang do boyo tani tumba batai ta chuning rilo lapen aprang la Avijit Kro election selang tiket hangbom hutani tum non asona news media pen chuning rilo sita nangrab ri masuk bosi methang si chirong pensi kemna ko Nilitum rong araratum tobar ka bea jok kesok yun cibutar bak pensi cepon nanglo. Lapen non apong kili ka bangke nepha nang bahay non bangso tobar akisung pen nang pajok pupu anud lamcak nang ipitekang. Bonta haider philote nang panung tekang et pusi rat pen ningje ponthu. Kita rang penepi alang bahay denoi ali mo thanang na lo poji tongka kai pen non an apong le lo na analilong na lang. La sini le tum rong berkacirung sem Rasoli ada make Jerusalem nang besi turun kita ceru. Ajad le pudam setame raratum kacheleng nanga bangke methang akhi pen kacheselam atobar lapen methang kangdat atangka kachirung nang pen methang kacheselam atobar si cheleng nang bomlo. Ulukunchi pen hemari rongphar Karbi Anglong Live.